Yella Manṣur Abṭuc, yusa-d la JSK, yella yelɛeb di Lmuludya, yuɣal yusa-d la JSK, yettarra gol. Umbeɛd, il a été comme président. Ils ont lancé la JSK. Mbeɛd, amek i ttɛicen imir? Ttɛicen imir-nni, amek i ttruḥun, imir-nni ttɛicen imir-nni, llan, yettawi-ten ukamyun n Slaymi. Slaymi, ixeddem sserdin, umbeɛd deg wass lḥedd ad nessired asmi ara akk lgrizil, umbeɛd ad ten-yawi s ukamyun. S ukamyun i ttneqqilen? S ukamyun T23. Umbeɛd syenna, ami d-yuɣal ukamyun, yuɣal après, uɣalen usan-d Lḥaǧ Umniɛ, yuɣal yusa-d Xalfi s likar-nsen, Xalfi yesɛa Chausson, wa yesɛa Berliet. Lḥaǧ Umniɛ yesɛa Berliet. Wiggan après uɣalen ttawin-ten. Yella Muḥamidi, c'est un ancien président de la JSK. Oui, oui. Muḥamidi. Umbeɛd syenna, yuɣal iman-nni, yella Muḥ Lwennas Madiu, mi tefra lgirra, yella Muḥ Lwennas Madiu, il a repris après. Yella Belḥusin, Belḥusin comme président tani. Oui, oui. Ass-nni, umbeɛd la JSK tlansi, umbeɛd uɣalen sɛan iṣurdiyen. Oui. Uɣalen iman la JSK. Tuɣal iman, yuɣal yusa-d Mḥidin Xalaf. Il était là, il était comme joueur. Yuɣal yusa-d Ben Qasi, yeṭṭef la JSK Ben Qasi. Umbeɛd, avec gma-s, mmi-s Mḥidin Xalaf, il était comme joueur. Umbeɛd, syenna yiwwas, nnan-as anwa ara ixedmen l'entraîneur, ils ont pas entraîneur, nnan-as anwa ixedmen l'entraîneur. Ini-asen après netta, ini-asen ya Ben Qasi, ini-asen ad yerr Ben Qasi. Nnan-as les joueurs, ini-asen bṣaḥ ur s-qqaret ara belli imi d gma, yeɛni ad t-rreɣ nekkini, ini-as rret win i ken-yehwan. Nnan-as ad t-nerr netta. Umbeɛd, netta il a lancé comme entraîneur. Umbeɛd, la JSK, syenna tecɛel après. Après, syenna, après, uɣalen iman usan-d iman, ugan yesɛan iṣurdiyen iman. I kečči tɛeddaḍ, acu? Tɛeddaḍ dirigeant, neɣ amek tɛeddaḍ? Nekkini, j'étais ancien supporter, vrai supporter. Umbeɛd, syenna, j'étais après, c'est-à-dire comme président. J'étais pas comme président, xaṭi. J'étais pas comme président, la, la. J'étais comme un vrai supporter de la JSK. Mazal-ik tura? Mazal-iyi ar tura. Yettabaɛ cwiya Mellal akked... Acu? Tabaɛeɣ-ten, tura ad k-d-werriɣ, yeɛni, bac ad teẓreḍ. Ad tawiḍ photo souvenir n zik. Ah, ça, oui, oui. Daxel dik la carte. J'ai la carte. Voilà, truḥ, xedmen-tt comme dirigeant, mais je suis pas dirigeant, mais xedmen-tt comme dirigeant. J'ai joué, vrai supporter de la JSK. Ah, bien sûr, voilà. C'est un honneur, yiwen akka am keččini. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ouais. Voilà. Ah, طيب. Ah, bah, très bien. Tettruḥuḍ akka lestad? Ah, ttruḥuɣ, mais tineggura-agi kan, bɣiɣ ad truḥuɣ ara meqqreɣ, c'est-à-dire, lweqt-nni, kra n lyamat-nni akken, ça va pas, ad truḥuɣ ara. Mais tura tqeɛɛed cwiya. Tqeɛɛed, ah, tura ça va, ça va très bien. Inchallah, ça va durer. Voilà. Inchallah, ça va durer. A xuya Dda Sliman, merci. De rien. C'est un honneur imi k-id-nemlal. Voilà. Voilà, un ancien, la JSK. Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, voilà. U mazal-iyi ar tura, hein. Faut pas, mazal-iyi ar tura. Ar tura, je suis avec la JSK. Jusqu'à la mort. Akken ṣṣeḥ. Voilà. Ad iṭwel Rebbi leɛmer. Inchallah, inchallah. Inchallah. Wa aql-i 91 sna, di leɛmer, 27 octobre 1927. Ah oui, 27 octobre. Ha-tt-aya. Ah, bah. Pour prouver, yeɛni, l'anniversaire. Voilà. 27 octobre, qrib. 27 octobre 1927. Nelɛeb lmatch akini, inchallah. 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 Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Yesselmek, de rien, de rien. Dda Sliman, akka qqareɣ, Si Sliman. Maɛlic, non, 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 هذاك ديك.